GMN sei halo abertura salaun multiuzus iha loron 19 fulan Marsu tinan 2023. Hahú tuku 6 lorokraik oras Timor-Leste, ne'ebé sei prezide husi Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, fó bensaun ba salaun husi Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Hafoin abertura kontinua debate espesiál ho tópiku Konsolidasaun Ekonomia Nasionál, ho oradór sira mak hanesan Doutór Rui Gomes, Ministru Finansas no ekonomista, Doutór Rui Maria de Araújo, eis-Primeiru-Ministru no observadór finansas públikas, Doutór David Friedman, Diretór Ezekutivu International Finance Corporation, IFC, Doutór Helder Lopes, eis-Vise-Ministru Finansas no ekonomista, Jorge Manuel de Araújo Serrano, Prezidente CCI-TL. Debate sei modera husi Expedito Dias Ximenes. Keta haluha akompaña abertura salaun multiuzus GMN nian, ho mós debate ho tópiku Konsolidasaun Ekonomia Nasionál, hamutuk ho ha'u, Expedito Dias Ximenes. Iha oras tuku 8 kalan to'o tuku 10 oras Timor-Leste. Live iha GMN.